ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado tinakapilang agpapukis kan kay ti libray badong. Wait, pakakitaan, asyak lang, tinalay nga agpukay, dito parok tayo. Angam kasanaon, awan ti iso amin ta iti kusina. Agpukpukis kakadilatan iti libray. Anya nga ron nga tiaramitek, no awan ti iso amin, dita kusina. Agminulagat ta kadilatan numadanon ti panangan. At nalagip ko apamuspusan, no makadiskitarak, iti pakitsinda. Anya nga'y kumaapamuspusan da ita. Ay, saan ko nga ipagaking ka? Tanaglaing ka ba nga aglawat? No di mo kayat nga ilawat kaw. Kaawatan asaan anasaya at da ita aplanaw. Nasaya at para kanya, tasyakit nga ron ti mayralog. Balaagan ka ba daw? Di ka agaramid iti may kaniwas. Di ka mangiramraman. Pahili ka, tata. Wayne, apay di mo ka di makita, nakapurmaak. Kaawatan, arumuarak. Puro maayamot da ita. Kunakit di iti bangkag yu ti papanam. Ha, Ang madakamot dito'y paradaan. mala, intakiday, kitagdardarasak. Arkilayam ka diti tricycle kaw. When now, aguray tabay iti kadwa mapasahiraw. Apay, gapot na may sak, arkilan. Una, malugyak mo't Nagnina ti gasolina. Di lang nagtugawak mo ti bayadak. Bayadak kita saan ko nagtugawanay. Aguray tabay nga rod iti kadwam. Kasanungin no mabayag pa di kadwak ang paseros. Di aganos ka. Malugyak, mate. Numay sa lang ti bayadam. Marikwanang, saan ka di nga imay ni Marituyang dito'y tersenam? Saan mo't, Maray? Nakitak mo't ni kabadong nagturong dita paradaan ti tricycle. Kukumaray, siyaksa mo ti pagsarsarita niya. Ay, damdamagak nga rod ka ni Marikwanang no imay ka itay, ang adda ka matan, Maray. Adda ka di pagsayaatan nga ipadamag mau, maray. Nakitak ni kabadong nagturong dita paradaan. Ngam kaslasaan nakasukat, papanan na ka day. Diya ka mau no papanan na maray. Ibagbagak ngamin itay bigat amapan agdiskitar. Taawan ti amin itay kusina may. Agdiskitar? Ay, sapay ipalagip ko kumati utang mo. Ay namaray, pasensyakan. Awan apulos kwarta may. Awan malakaw, tanagangumot amin, ultimo ruaw. Ay, anya pa'y ngay nga rod, Maray. Narigat mo't no pilitan ka, no kunam nga awan. Anya ka diti maipaay ko, kabsat. Siyak ni badaw nga kumpari ni parintay nga kasinsin mau kabsat. Nadamag ka, akasangsangpit mau, nagapuy ta brown. Ay, wen kabsat. Kumusta mat ninsan ko nga enteng? Ay, masakit ni parintay, Da- kabsat. Anya? Kasapulan na, titulong yaw, kakabagyan na. Ay, kasta ka di. O sige, taikang ka iti itad muntukan ko na, ha? Ay, agyaman na kabsat. Ay, kakasing amay ni parintay. Saan ang makatrabaho, kapoy ti sakit na. Ay, kumak ngamin. Iswasaan mi payla mapasyar. Kahit umay kayon to ka di ijay, kabsat. Huwan kabsat, nulakit mawayaan mi. Umay kami. Singir ko man ni Marituyang iti utang da. Ang jak pa imbagbaga. Ibaganan nga awan kanu pulos kwartada. Na, ay, kitno nabayag sa nga utang dadaytan. Ay, nabayagan Yay, Ang dimot nga rod mabalin apilitan, no talaga nga awan pagbayad na. ay, di damot ngamin makamula, tawan pa'y tudo na. Imbag iti sa bali a lugar ta nagtudon. Ay, win nga rod Nagasat ti lugar nagtuduan na. Pati danom, nakidate gapo iti nabayag akalgaw. Ay, dayta ka, ti numero 1 aparikot ti tao ita ditoy world. Ay, danom. Ay, mabayag nga agtudo. Ay, awanan ti danom, Ay, ay. Pati dagiti masetas ko, ay na, aglaylaydan.
Naggapwam. Nay, anyang dagita awit mo. Masap sa politikusina. Nangalaam iting gatang ma. Apay, adamagan pa lang ya. Bukod kumit apang lakagan Apay di mo ibaga. Adan sakit sa baling aramida ba? Hayag tala ka mamay. Di ka kaagyaman, tadain sangpot ka. May mayat no amok mat tinaggapwan ting gatang mo kadagitaw. Ay saan nga importante, no sa di naman tinagapon na. Importante, ikaadda na. Hay, di ka maawatan ba daw? Mala, agtal na akman lang. Mas dawa mga mingking ka. Insang putan ka lang arodin, ado pa lang tidamag mo man. Mas dawak itay kinitata ba daw ang angkal? Apay aya. Anda ka din nakaskas daaw ka ni Pari Badong? Napanijay ili akas lapimpiman. Ha! Ay, agure ka. Anyat kahit mo asawan iti pimpiman. Sana nagsukat. Eh, Mas dawak hindi baga na nga agudang. nanda. Anya nga tinaknakan na. Taagudong, asaan nga agsukat? Imposible may no maiturad na ti mapanagpalama. Ay, itaman pa. Ay, anya nga tati makagapaw. Saan nga taan nakaroon ti kabaw na? Oh, Ang mga nuwag kabaw ngagpaiso ang kail. Nalabit nga ijay bangkag kumati papanan na. Ay. Ang ijay mo't paradaan tinaturong na. ang mga no agkabaw siguro. Sad ka di nga imbaga ni Marito yang nga awan kwartada, Maray. Wen, Maray. Apay ka, day. Nakita ngamin ni Kabadong ang naggapo ija ili. Karton kan bag ti awit na. No naggapo ijay ilay. Kaawatan a ginatang na. Alangan mo't adinawat na. Dayta nga ro ti pagsidawak. Nangalaan na nga'y itiing gatang na. Ay, amangan mo't no adda na pan na nakitang danan. Ha? Kasta nga tamaray. Iso asaan ang nakasukat ang nagudong? Awon. Malagip ko ti imbagan ni Kwarog. Asaan ka no ang nagsukat anapan ijay ilay. Marituyang. Adda ka din nakitang danan ni Pari Badong idinaminsan nga aldaw. No idinaminsan nga aldaw. Ay, jak amu tinapanan na maray. Ngam idi simangpag. At dahin sangput na groceries kan ikan. Husto nga ro, dya imbaga ni Mari Kwanang. Nakita na nga adda insangput ni Pari Badong. Ha? Nay, apay, sipsiputan ni Marikwanang ni Badungkaw. Ay kat nakita na siguro, idilim mabas. Sa bagay, igid ti kalsada da iti tersinan na, makita na dagiti aglabas. Ay madamag ko man, Maray. Apay anagudong ni Pari Badong adi nagsukat. Nagkunaan nagudong adi nagsukat, maray. Kasta mo't timbagan ni Kwarog. Taiso nga ro tinagluganan na. Ay, jak amuday tamaray. Idirimwar, jak dinamag na agudaw. Ay, mas daawak lang amin, Maray. Sigud mo't adi na aramidan ti kasjay. Ti agudong asaan nga agsukat. Badaw, kaano ti panagudong mo adi ka nagsukat? Idi nang isang petak iti groceries, kanikan. Apay aya. Apay adi ka nagsukat? Kababaeng. Apay, no ingka ka di dumawat iti tulong, agdisinti ka kaday. Kasano nga, tulungan da ka, no nakadisinti ka may. Kayat mo asawan? Napang ka nagpalama iti daydi nga aldaw? Saan mo't nagpalama? Ada napan ko indawatan iti tulaw. Nay, anya ti kayat mo asawan iti indawatan iti tulong? Aday ta ka maningkay. Di ka kadida magadamag. Madadaal ti diskarte no kasta. Dan sa milagro nga aramidam. Ay urean niya ditan na. Milagro man win numajay. Basta pa kay ranudan, aramiday. Aw, papanamanan. Ay kit inak manin na. Agdi
diskitar maday. Anya aklasay ti diskitar. Dumawat iti tulong. Sa dinaw ti pagdawatam iti tulong. Ay, di mo malaman mo. Isuasan ka na dumanamat. Nagsaya at katday tapagdawdawatam iti tulong ay. Ay, ka talaga nagsayat ah. Managtulong ko naman. Sa dino ka diti lugar day ta ibagbagam. Ay, aday ta ka manintuyan. Uray ibagak, tadi mo mutlaing amaw kunak maday. Sika matkabsat. Kumusta ni kasinsin enteng? Ay, delikado kabsat. Imbaunak, takimaro ti kasasaad na. Nagngingi na ti agas na kabsat. Kasta ka di. Ala umpay da ito'y tulong ko. Umayak to pumasyari di kabildatan. Saan mo abay-bayagan ti umay kabsat? Ang mga numabantayan, i barangay hall ti kumparay. Anya? Ay. Ay, kastaya. Delikado nga road no jak madanon asibibiyag. Isu nga umay ka pumasyari di kabildatan, kabsat. Tapno madanon mo pa iti kumparay. Uwan kabsat. Masapula makitak pa'y sakbay nga agsimpa dagiti saka na. Masigurado ka mabantayan to di barangay hall, lukas kasanaw. Ta isuka nga rod ti kapitan. Hagdamanin folds to yan. Nagsaya at day tapagdawdawatam iti tulong. Pudnaw ta ko na. Awan ngamin amuna. Anyang awan na muna. Di ka kitagyaman ta ikan na ka iti tulong. Ay, anya timbaga kaya. Managtulong ko na kuma. Inton addan to agbalin amulata. Intan tumat ikan iti presko anat natang. Ay, saanayin. Tadumilaing ti kwartana nga igatang na iti adu anat nateng. Ay nabadawng naglaing ka dumawat. Ngam kastaunay mga imot mo. Adda mabalin na dayjay. Ta naggapuy di abroad nga raw. Inton bigat samot ti ibagbagan ni uncle mo a meeting dita barangay hall, Kwarog. Wanantay. Apay, nalipatan niyaw. Ay, adun to nga rod ti tao dita inton bigat. Lagit di Siguradaw nga adu ti umay makimiting. Umay kakadimat antay. Ay, katwan narigat mo't no ibagada nga awan ti asawa ti kapitan. Unantay, may mayat no adda ka matijay. Wen, Kwarog. Addan tumat dagiti kukumarik a makimiting ijay. Agtugaw kayo pa'y dito'y kukumaray. Madamdama, mangrugen ti meeting. Sigilaan, Mare. Urayan mi arumwar ni Inteng agpamiting. Adda siguro di taunag ti barangay hall. Sige, tamapanak pa'y basit di taon na kukumaray. Aguray kayo lang dito, iwan. Maray, makitam ti lalaki as sumungad. Agturong mag dito'y ayanta. Ha? Day. Kaslamot ni bayaw day ta. Kasinsin ni Inteng, nanay, umasidugan. Condolence, ipag. Na, Jak matan na abutan ni insan. Condolence? Sino ka di tinatay? Kunak manunatay kanon ni insan. Kuna ni Badu nga mabantayan dito'y barangay hall. Anya! Ay, adda meeting ita dito'y barangay hall. Isung adda kami dito'y bayaw. No kasta, saan anatay ni insan Inteng? Ay, saan? Ay, saan ang masakit? Kasano kuma anatay? Namin tuwa ngay may dimawat ni Badong iti tulong ta imbaong kanon ni insan. Kaya't mo asawan? Inikam iti tulong? Wanipag, kunak no agpaiso ang masakit ni insan Inteng. Ay, apay nga ang kadimawat ititulong ko ni insan ka. Ay, salbag na ito ataaw. Ay, kuha ngamin pare. Daytay, kuha. Ay, nagalas ti aramid mo. Ah. Indaw-dawatan na din ititulong kat sa anak mo't masakit. Ay, kuha ngamin pare. Bayadak to. Tinalak ang kwarta pare.
Nagastos ko nga mi pare. Ay, salbag ka ba't? Ilimos kon ka, ti dinawdawat mo kastulaw. Ilimos ko na pare. Una! Limos mo ti dinawdawat mo. Ay saan mo nga ulitan ti mapandumawat iti tulaw. No di da kamot imbaon. Ay loko ka. Ay, wen pare, sanay na maulit. Kunak no di mo mamon pare. Ay, ada aya kalukwan adilom tao. Ay, Ay, sus. Magtino ka na, pariba daw. Laklakayan kan. Ngam awampay na saya at nga aramid mo. Ay natatabadong, saan ka amang luko iti padam a tao? Kasi kan tumitla tinakababain. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.